Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Рудых. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри оҕоҕо бэриллэр эбии ас норматива уларыйда. Сарсын өйүн Триумф Кинг Роман Дмитриев сырдык кэриэгэр эдэрдэргэ норуоттар иккардыларынааҕы турнир иккис төгүлүн ыытыллар. Сааскы сандал быраанньыгы көрсө нарын намчы ньургуһун номнуо тылынна. Саха Республикатын президенэ Егор Борисов маҥнайгы сааскы бырааһынньыгынан аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиир. Бу күн биһиги иэримэ дьиэ иччитигэр, далбар хотунугар ийэҕэ сүгүрүйэбит. Эһиги олох ханнык баҕарар эйгэтигэр идэҕэ куруутун үрдүк ситиилэнэҕит. Республика социально-экономическай сайдыытыгар сүдү кылааккытын киллэрэҕит. Сахабыт сирин Россия инники кэскилин түстүүгүт. Государство дьиэ кэргэни, ийэни, оҕону көмүскээһиҥҥэ, өйөөһүҥҥэ улахан соруктары туруоран үлэлиир. Саха сирин дьахталларын аан дойдутааҕы күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин, или-эйэни, тапталы, этэҥҥэ буолууну баҕарабын диэн президент эҕэрдэтигэр этэр. Республика доруобуйатын харыстабылын министерствотын ыйааҕынан олоҕор ыйааҕар олоҕуран кулун тутар маҥнайгы күнүттэн оҕо аһылыгын биэрэргэ норматив уларыйда. Өскөтүн бу иннинэ элбэх оҕолоох кыра дохуоттаах дьиэ кэргэҥҥэ тоҕус бааҥка оҕо үүтэ көрүллэр эбит буоллаҕына, Билигин бу көрдөрүүнү үс бааҥкаҕа диэри аччаттылар. Бу уларытыыны үгүс төрөппүт сөбүлээбэт. Онон бүгүн Ил Түмэҥҥэ тустаах боппуруоһу быһаарарга сүбэ мунньах буолла. Депутаттарга сүрүн иһитиннэриини министерство кылаабынай педиатра Дьулустан Чичахов оҥордо. Кини бэлиэтээбитинэн, билигин министерствоҕа прокуратура сурук түһэрбитинэн, сокуоҥҥа олоҕуран гипотрофиялаах, анемиялаах, аллергиялаах уонна архиттаах эрэ оҕолорго үүт бэриллиэхтээх. Ити эрээри бу испииһэккэ ведомство оҕо күүтэр уонна эмтэрэр ийэлэри эбии киллэрбит. Оттон депутат Александр Корякин этэринэн, нэһилиэнньэҕэ быһаарар үлэни ыытыахха наада. Бэлиэтээн эттэххэ, республикаҕа үһүгэр диэри саастаах 35 тыһыынча оҕону аһылыгынан хааччыйыыга анаан 470 миллион солкуобай көрүллэр. Тыа сиригэр үлэһиттэр олохсутууга үгүс өрүттээх үлэ барар. Чуолаан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн быйылгыттан нэһилиэктэргэ уопсай дьиэлэри тутуу былааннанар. Бу үлэҕэ 10 миллион солкуобай көрүллэн, уопсай дьиэлэри тутууга ылсыбыт хаһаайыстыбаларга харчынан көмө оҥоһуллуоҕа. Ол курдук сүүс ынахтан элбэх сүөһүлээх хаһаайыстыбалар уопсай дьиэни тутан үлэҕэ киллэрдэхтэринэ, биирдии квадратнай миэтэрэ иһин уонну тыһыынча субсидия бэриллиэҕэ. Маннык хабааннаах тутуу табаны иитэр хаһаайыстыбаларга эмиэ көрүллүөҕэ. Итини таһынан тутуу үлэтэ үтүө дьыала хамсааһын иитинэн ыытыллыаҕа. Биир үчүгэй киирии диэн буолар президеммит Егор Афанасьевич Борисов бу дьаһалынан үтүө дьыала чэрчитинэн эмиэ уоса дьиэлэри тутуу нэһилиэктэргэ быйыл эмиэ үбүлэнэр буолла. Ол курдук 70 миллион онно тыырыллан ылыллан турар бюджекка. Онон холобура муниципальнай тэриллиилэр эдэр исписэлиистэри аҕалан үлэлэтэллэр билин эмиэ этиллибитин курдук ити уоса дьиэлэрэ олох уохтар холкуос кэмигэр бааллар эппитин курдук ыһыллан тоҕуллан бүтэн тураллар. Ол иһин холобура нэһилиэк баһылыктара бу бэйэлэрин тэрээһиннэринэн оскуола үлэһиттэрин анаан дуу, туох үлэһиттэрин анаан дуу диэн туһустан уоса дьиэни туттахтарына билин эдэр ыччаттарбыт үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар таххан олорор условияларын тэрээһин боппуруоһа быйылгыттан эмиэ үлэ барар буолла. Сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев баара буоллар бүгүн 65 саан туолуохтаах этэ. Сарсын өйүн Триумф Кингэ Роман Дмитриев сырдык аатыгар эдэрдэргэ норуоттар ыккардыларынааҕы турнир иккис төгүлүн ыытыллыаҕа. Бу тэрээһиҥҥэ анаан Олимпиада призера аан дойду түөрт төгүллээх кыайыылааҕа Ибрагим Джавади кэлэ сылдьар сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Роман Дмитриев көбүөргэ утарсааччыта хаһан да кимиэхэ да хотторуо суох көрүҥнээх иранец Ибрагим Джавади пьедесталга кыайтаран умса туттан турар хаартыската тута аан дойду үрдүнэн тарҕаммыта. Ити 1972 сыллаахха сахалар тустарыгар үөрүүлээх, онтон Джавади туһугар хомолтолоох Мюнхен Олимпиадатын тустууну таптааччылар бары билэллэр. Хас да сыл буолан баран төһө да Роман Михайлович тыыннааҕар Саха сиригэр үктэммэтэр, Бу сырыыга аатырбыт иранец Дьокуускайга ыалдьыттыыр. Мин доҕорум, истинник саныыр киһим Роман Дмитриев дойдутугар кэлэн турарбыттан олус долгуйа, дьоллоно сылдьабын. Миигин олус бэркэ көрүстүлэр. Инникитин да манна кэлэ туруом. Бүгүн Ибрагим Джавади доҕорун уҥуоҕар тахса сырытта уонна олорбут дьиэтигэр сибэкки дьөрбөтүн уурда. Эдэр сылдьан көбүөргэ бииргэ тустубут хаартыскатын Арман Дмитриев уолугар бэлэх уунна. Онтон Арчы дьиэтигэр алгысчыт саҥа кэлбит киһиэхэ сүүһүгэр бэлиэ ууран алгыс тылын анаата. Ыалдьыттар ытыстарыгар уот иччитэ сылаас тыынын ылан оруй айхал эттилэр. Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Өссө биир Роман Дмитриев утарсааччыта Огнен Николов Роман Дмитриевы саамай истиҥ доҕорум, Саха сирин аатырдыбыт улуу бөҕөс диэн сыаналыыр. И стало 6-0 для меня. Потом он встал, Детская нога, так, раз, два, три, семь, шесть. Проиграл меня. Последний шаг был у меня, проиграл тоже. Күн сарсыҥҥаттан Триумф кииҥҥэ Роман Дмитриев сырдык аатыгар иккис норуоттар иккардыларынааҕы турнир саҕаланыы. Көбүөргэ 15 дойдуттан 124 бөҕөс тахсан тустуоҕа. Бу соторутааҕыта Россия эдэрдэргэ сүрүннүүр тренеринэн анаммыт Петр Емшанов иитиллээччилэрбититтэн үчүгэй тустууну ирдиибит диэн этэр. Бастакы иккис нүөмэрдэрим команда киэнэ кэллэр диэххэ олор Яна иккилиигин. Ол быйылгы бу Россия мин бу аан дойдуга Европа кэтэр результат кэтэр дьонум бары кэллилэр диэх маарам. Сарсын турнир үөрүүлээх арыллыыта киэһэ 17 чаастан саҕаланыа. Ол кэннэ финальнай хапсыһыылары кэтээн көрүөхпүт. Нюргана Егорова, Дьур Березкин, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн Москва бириэмэтинэн киһи аҕыс чааска Сочи Фиш стадионугар кыһыҥҥы тохсус паралимпийскай оонньуулары үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахтара. Оонньууларга түрдэн сэттэ дойдуттан тыһыынча сэттэ спортсмен кыттыаҕа. Россия бөлөҕөр 197 киһи киирдэ. Кинилэр ортолоругар 67 спортсмен, 11 көрбөт кыттааччыны сирдиир спортсмен. Итини сэргэ инбилиитинэн ыарахан көрүҥнээх спортсменнары арыаллыыр тренер, специалист, массажист уонна да атын тустаах идэлээх барыта 119 үлэһит баар. Паралимпийскай оонньуулар историяларыгар Россия сүүмэрдэммит национальнай хамаандата маннык улахан составынан аан бастаан кыттар. Спортсмен орто саа 32 кинилэр хайа хайыһарыгар, хайыһарынан сүүрүүгэ, биатлоҥҥа, паралимпийскай сноуборга, кэлээскэнэн керлиҥҥэ уонна следж-хоккейга күүстэрин холонуохтара. Сааскы сандал быраанньыгы көрсө Чурапчыга улахан тэрээһин буолла. Бу дьоро күн улуус уран тарбахтаах дьахталларын оҥорон таһаарар продукцияларын быыстапката ыытылынна. Манна көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх минньигэс кондитерскай оҥоһуктар, ас-үөл араас көрүҥэ, кылтан-сиэлтэн өрүллүбүт оҥоһуктар сахалыы таҥас-сап арааһа тэниччи тардылынна. Билиҥҥи кэм сайдыытын тэтиминэн дьахталлар аныгы технологиялары туһанан дьон-сэргэ туттар табаарын тупсаран оҥорууга полиграфияны сайыннарыыга ылсан эрэллэрин биһирии көрөҕүн. Манна көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх минньигэс кондитерскай оҥоһуктар, ас-үөл араас көрүҥэ, кылтан, сиэлтэн өрүллүбүт оҥоһуктар, сахалыы таҥас-сап арааһа тэниччи тардылынна. Билиҥҥи кэм сайдыытын тэтиминэн дьахталлар аныгы технологиялары туһанан дьон-сэргэ туттар табаарын тупсаран оҥорууга, полиграфияны сайыннарыыга ылсан эрэллэрин биһирии көрөҕүн. Сыл аайы сельская ярмарка диэн педагогическая ярмарка кыттааччыбыт. Онон наһаа элбэх иитээччи үлэтэ кэлэн конкурска кыттан баран холобур аҕыйах үлэни ылаллар. Ол, ол, ол онтон санаа үөскээбитэ журнал таһаарарга. Билигин буоллаҕына сурунаалым сэттис нүөмэрэ таҕыста. Уонча дьахтар ыла кэллибит. Бары араас көрүҥүнэн дьарыктанабыт. Лоскутной шитьённан, кыл сиэл оҥоһуктарынан уонна национальнай таҥастарынан. Уонна биһиги быйыл улахан ситиһиибит Күбэйэ түмсүү бұл сыл бүтүүтүн түмүгүнэн биэс норуот маастара буолбуппут. Бу дьоро киэһэ улууска тыын суолталаах оҥорон таһаарар тэрилтэлэри тутан олорор үлэһит дьахталлары чиэстээһин биир бэлиэ түгэнинэн буолла. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын улуустарын сайыннарыыга тус кылааттарын киллэрсэн, күн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар 30 бастыҥ дьахтарга республика министерстволара, Барҕарыы фонда итиэннэ улуус дьаһалтата анаабыт үрдүкү наҕараадаларын туттарда. Кинилэр ортолоругар Россия уонна республика бастыҥ асчыта Капитолина Городецкая, республика улахан иистэнньэҥэ Татьяна Карсанаева, интеллектуальнай үлэни толорооччу журналист Лена Дьячковская бааллар. Саҥаттан саҥа производствоны олоххо киллэрэн үлэлииллэригэр, хамсыылларыгар производство көтөҕүллэр түгэнигэр биһиги улууспут үүнүө, сайдыа уонна инники дьики барыа диэн эрэллээхпит. Кырдьыга да, оҥорон таһаарыы эйгэтин сайыннарыыга туруулаһан үлэлии-хамсыы сылдьар улууспут үлэһит дьахталлара бигэ туруктаах олоҕу уһансаллар. Анна Захарова, Евгений Калачев, Саха телевидениета, Чурапчы. Сибэкки бу дьон аймах кэрэ аҥарын күнүгэр саамай истин бэлэхтэртэн биирдэстэрэ. Флористар уонна психологтар этэллэринэн хас биирдии сибэкки тыыннаах уонна бэйэтэ ураты тыллаах, ис хоһоонноох. Флористар этэллэринэн үгүс эр дьон роза сибэккини уонна тюльпаны атыылаһар эбит. Кыһыл роза таптал Оруоһабай өҥнөөх сибэкки махтал, маҕан ытыктабыл уонна чиэс бэлиэтин көрдөрөллөр. Онтон кулун тутар ахсыс күнүн бэлиэтэ буолбут тюльпан сибэкки үөрүү, таптал, кэрэ иэйии тылын хас биирдии кэрэ куоҕа кэпсиир кыахтаах. Онтон сэбиэскэй кэмтэн араҕас сибэккини таҥнарыы бэлиэтэ диир эбит буоллахтарына, билигин бу өйдөбүл атын. Кыһыл роза хаамайыттан таптал сибэккитэ. Эйиэхэ араҕас сибэкки наһаа элбэх эбит. Араҕас сибэкки таҥнарыы бэлиэтэ. Оннук буолбатах таҥнарыы ити күн баай туга өҥө буолар. Биһиэхэ тунаһы онтон мин бэйэм эмиэ араҥас сибэккин наһаа сөбүлүүбүн. Сөрүүн сиргэ туруораҕын да күн аайы атаҕын быһыахха наада кыратык биир икки сантиметр. Уонна улахан ыраас уу. Сааскы сандал быраанньыгы көрсө нарын намчы ньургуһун тылынна. Ол курдук Саха сиригэр биологическай наука сайдыытыгар улахан кылааттаах Семен Попов кыыдааннаах кына аахсыбакка дьиэтигэр ньургуһун сибэккини бүөбэйдээн үүннэрэр кинини кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Харалдьык тахсыа хаар уулуо билигин да эрдэ эрээри, хос иһигэр дыргыл сыттаах ньургуһун сибэкки оргууй хоҥкуйан эчин амчытыын нарынын киһи тарбаҕынан да таарыйан сэрэнэр. Оттон маннык кэрэни оҕолуу бүөбэйдээн көрөн-харайан сибиэдиппит киһи үтүөкэн кырдьаҕас Семен Романович. Кыыдааннаах кыһыннаах Саха сиригэр кэрэчээн ньургуһуннары кини үүннэрэр буолбута быданнаата. Ол да буоллар ити эттэххэ эрэ дөбөҥ. Уопуттаах биолог күннэтэ бодьуустаһан Этэргэ дылы илиитин араарбакка өссө күһүн сир хара эрдэҕиттэн түбүгүрэн ньургуһун сибэккини тылыннарар. Күһүҥэттэн эрдэттэн бэлэмнэнэбин. Ол гынан баран бу дьиэҕэ киллэрэн олобун олоттоххуна сүүрбэттэ тахха хонон баран биирдэ маннык тыыллаллар. Онтон эрдэлэтээраннаххына буоллаҕына холобур харсы уугутан эбэтэр маны хабан Баар иһигэр элбэх сииктээх күннэрдэххинэ иһин арыы түгэтииллэр, ол гынан баран аҕыйах чаас иһэн өлөн хаалаллар. Онон маннык дьэ бытааннык үүннэхтэринэ сыһан-соҕон тайахаабыт үүннэхтэр оччоҕуна эрэ кинилэр үчүгдүк маннык таххаллар. Саха сиригэр ньургуһун алта-сэттэ көрүҥэ үүнэр, сорох сыл көбүөр курдук хойуутук тэлгэнэр. Ити эрээри ньургуһун элбэх сыллаах үүнээйи диир ытык кырдьаҕас. Айылҕа хагдарыйан сир тоҥнор да кини аны сааһы күн саппа садарах уотун кэтэһэн иһийэн сытар. Маны таһынан ийэ сир маанылаах киэргэлэ дьылтан-күнтэн улахан тутулуктаах. Быһайын от ыйын 13 күнүгэр сиэмэнэн олоппутум. Бу күөх ньургуһун, халлаан күөҕэ ньургуһун. Быһайын аттала бу бу эрэ үүннэ. Хаас таһаран таһырдьа олордуом. Онтон дьэ эһиил хайыыр Ол дойду кэтэһиилээх буолуо үрдээх. Элбэх ыллаа үүнээйи диэн олус бытаанны үүнэр. Наукаҕа олоҕун анаабыт буолан Семен Романович атын да сибэккини, оҕуруот аһын сөбүлээн олордор. Онуоха дьиктитэ диэн ньургуһун таһыгар атын үүнээйи силигилии ситэр эбит. Үһэттэ тэҥҥэ уот киирэр. Ол гынан бу бары көрөн эрэ бу төгүрүччү өттүттэн бары бу диэки бүдүк үмүрүһэ киирэллэр. Ол аата маны иһин Кинилэр тардыһар көрдүктэр бу сибэкигэ. Семен Романович быйыл 85 хаарын санныгар ууллардарда киниэхэ оччо сааһы биэрбэккин. Дьэ, ол кистэлэҥэ айылҕаны кытта алтыһыы уонна биллэн туран нарын-намчы ньургуһуннар буоллахтара. Сибэккини көрө түстүм даҕаны кырдьаас киһиэхэ хайтара күөххүттэн көрдө, хааскыттан көрдө. Онно астырыамньан Дьэ, туохтуу кутум-сүрүм атын буолара булуу буоллаа дии. Ону бэйэм билбэппин. Маны көрө түстүм да хайта эрэ үөрэ түһэбин. Ити курдук үтүөкэн кырдьаҕас сылаас илиитинэн бүөбэйдээн сааһы, кэрэни уруйдуур. Чахчыта да ньургуһун, олоххо тардыһыы, күүстээх дьулуур, ыраас таптал сырдык өрөгөйүн бэлиэтэ эбээт. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытыаҕа. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.